Slam Rebbi d nnbi fell-awen, azul fell-awen. Aql-aɣ deg ass ziki, ass-agi yewwi-aɣ-id ubrid ar dakini. Nruḥ-d, atan yid-neɣ le président de l'APC de Ziki. Ad t-nesteqsi ar tmurt, ar wanda tewweḍ, ma yezmer ad aɣ-d-yini kra n wawalen. Yerbeḥ, tamezwarut, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ar tɣiwant-nneɣ. Taɣiwant n Ziki d taɣiwant i d-ixelqen lɛam 84, le dernier découpage administratif. D taɣiwant mecṭuḥet, tezga-d, c'est une montagne, c'est une commune de haute montagne. Ça veut dire la grande partie akkit de la superficie-ines tezga-d en haute montagne. Donc, tesɛa tmanya tuddar. Tella taddart deg Unifilkan, tella taddart atan tettbin dihin, taddart Turi Teggar, Iger Ɛemran, yella Umekraz, Berqis, Iger Mehdi, Buxyar, Menṣura, akkit le hameau Tigusa, quand même, c'est un hameau meqqar. Ata. D acu tesɛa comme particularité, yeɛni, i s tettzuxxum? Oh, en quelque sorte. Tettzuxxu, c'est plutôt amek i nettɛici, s nettzuxxu. Nniɣ-ak, At Ziki, mi ara d-iniɣ ad zuxxuɣ, c'est la fierté, hein, mačči, faut pas prendre dans un sens. Oh, j'allais dire en plus belli que pendant la révolution, texdem aṭas. Oui. Ad d-nini Ifri anda yeḍra le congrès de la Soummam, ata tiyita tleqqict, un jet de pierre, yeqreb, absolument, absolument. Donc, même, donc, nekkni, nessufri yid-sen. Nessufri yid-sen, même nekkni, ad k-d-iniɣ, historiquement, ahat nettala seg winat, axaṭer ɛussen dagini, aṭas i xedmen. Aṭas, en 58, en 50, l'opération Jumel-nni, c'est une zone, une zone interdite. Donc, imezdaɣ-nsen akkit, kra wwin-ten ar Buzgan, zedɣen deg Buzgan, deg tuddar-nni n Buzgan. Kra wwin-ten à la Petite Kabylie. D'ailleurs, nesɛa yiwet taddart meqqret, qui avoisine les 800, les 1000 habitants, Ǧwahina n Sedduq. Ǧwahina n Sedduq. D acu lmuckel ameqqran dakini i tesɛam dakini? Ah ben, lmuckel ameqqran tura, ma nenna-d, je vais reposer autrement la question, à dire quelles sont les contraintes que nous vivons. Eh oui. C'est vrai que les contraintes, là, des contraintes naturelles, hein, des contraintes naturelles, là, des contraintes que j'allais dire subjectives. Les contraintes naturelles, que le relief n At Ziki, c'est un relief accidenté. 76% de la superficie de la commune, tesɛa une pente de plus de 25%. Ça veut dire, yessekḍer mliḥ, yessekḍer mliḥ. Donc, imi yessekḍer mliḥ, les projets de développement sont trop coûteux. I uɣrum? Amek zik ɛacen zik tura? I tura zik, ad k-d-iniɣ zik, je vais faire le lien, zik quand même xeddmen tafellaḥt. Xeddmen tafellaḥt, win i yesɛan une petite parcelle ixeddem. Kulci yetteffeɣ dagini, kulci yetteffeɣ. Même tura, lukan lâchis vont se retrousser les manches ad xedmen, probablement drus ad ttaɣen deg ssuq. Sinon kulci yetteffeɣ dagi. Win yesɛan ad ixdem, win ay yeẓẓun kilu n leɛḍes, yezmer ad d-yawi aqenṭar. Xeddmen zik quand même, zik lɣaci xeddmen. C'est vrai que les besoins ne sont plus les mêmes. Zik lɣaci ɛedlen akkit, xeddmen akkit tafellaḥt. Tura les besoins ne sont plus les mêmes. Donc, ad nexdem une autre vidéo, parce que nekkni pour des considérations techniques, ad nernu tayeḍ, ad d-tkemmleḍ kan lehdur-ik mbeɛd.